Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bosobok balik di Alkawi Minang channel. Kini kamu ingin kembali memperkenalkan salah satu ragam alat musik yang cukup familiar di masyarakat Minangkabau dalam alunan rabab pasisir. Oi, jo bismillah dendang dimulai. Kalalawa di pulau Rimbang anak rusuh mati tada dia. Kok gawa minta ditimbang kok salah. Oh ampun malah ngabir main. Urang kabu mandian anak rami de anak bata bue. Orila jo maaf kami minta nyampang kok salah tapa gue main. Balari bukan tonyo kijang anak ruso di dalam rimbu. Oba dendang rabab bukan dek yang pak rintang-rintang hati bumae. Lulu bana padi di balam, oh di bani tanamkan yu ramut bana ti di dalam, oi di galah manikan yu mama. Rabala candu batang sake sadundun jodan diar yang dirumpum basarang ulang. Osi pasan memanje manawan takamala dan kala lunai. Usa came nampunyo tabe asa dape kami memanci yang tak dape ikan tidak baa. Obia umpan nabi dek pantau dek kami ganyui nan para lun mai. Oh jauh badan merantau kini di Jawa menatapnya. Usalah hati di parisau dan nyala dendang. Ora bak nang kumai. Talita talatai-latai. Cok kacang menjalang gunung. Talita tangan tak sampai. Baanggang mendalang lagu nuang nae. Oh dirantang namanya panjang elok di puntanaknya singke. Kini ba itu malah nan kaelok nak samo sanang dalam hati. Patala rantiang kayu jati. Bagolek kata piringmu.
tak cukup dendang rabak sari kini, nantikan rabak sesudahi komae. Kadang ayeuna di kalumbu anyuik sagalo bunglado, nyampang ta cinto dun sana isu alkawi minang channel dan sampai lupo amae.